Assalamualaikum puloro mala tongi janno bengorande. Min be da ko kiro question parce que min ndem fetani anniversaire min ni mi da bodo 37 ans kono hande mi wadali anniversaire bi tamben kadi ha hande kono ko men ari ka leydi do mi yey pay ko souvent be are harabe addori gato be nako korejo mabbe wadi anniversaire ko école et tout. Donc nini no wodi hunde wotere wondolan e jenude parce que pay ko souvent se be yehi be adda be nay korejo mabbe no wadi anniversaire be dum no donc min mi miji mi rande na ko do mais mi miji est ce que mi do wawi yettude sodde gâteau par exemple mi naba ko lekko stay pay ko an ko wadi dum be jonnira be tabata wonu har à chaque fois ko kambe recevata hara min mi jonnirali mi anda se tawi no wawi wonde si wawata manda si famini ke si juuti kadi hare hakke. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد هريون هورتام هوراما ونترى نعمل لجمع كيسي نترك الله سبحانه وتعالى يو أندين إنكو إن جلبه هرنا إنو قلتنكم جلدو وعندنا إن هلكو علم اليقين غندال بلتال bawo andinde en o arsika en kadi gollitirgol gandal ko anduɗen kon wondema ko en julɓe en torke mo yo andu valeur e giggol ko o yiɗi en kon ha o waɗi en julɓe tawata wona doole men wona jawdi men wona jaahu men wona goɗɗum yoɓuɗenmo ko kanko suɓi en sutti waɗi en julɓe en torki Allah yo arsiku en andugol neema e giggol e valeur ko o waɗi kon e meɗen arsika en yettirgol mo ɗum sabu daranagol ko o yamiri en kon e accugol ko haɗi en kon wa yali huna haray on weltanama e ngal landal on jarnama haray go'o on makugol mon hiɗo yarude ni 37 ans on ha hande on fetali anniversaire ɓiɓɓe mon ɓe kadi fetali anniversaire haray on weltanama ɗum haray weltoranede on moɗon ɗum wona wasi haray ko menen waɗan ɗon haray gogo on ko salamon waɗan ɗum ɗon angal fetugol anniversaire sabu weltingol Allah tabaraka wa ta'ala minen tori Allah tabintingon e muɗum sabuna ko lawol ngol non sikke wo ala amma sulbil mas'ala e landal mongal on andi be inni law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana al-mashu tahta al-khuffi awla sayna Ali karramallahu wajha wonde ma si tawno ka dina ko aviji men ɗin amon navi mi sikki no yarani mi sikki ella wonata e ɗum ɗo mi sikki no marsirani si tawno hara ko sabu pehe ɗen feere neɗɗo on hakkille makko ɗen tun ko jonnaynomo kon hara ko ɗum dina kam ardotono dina kam validayno ɗum sayna aliya karramallahu wajha ɓe maki haray maskugol nun ley teppe ɗen ley kuffiwal ngal si yanima maskugol ma maskugol ley chaussette ji ɗin ko ɗon ɓonno ko ɓuri hanude kon c'est-à-dire ko ɓuri yaadude kon e ko hakkille jonnata kon andi joni sino tanɗina teppere bani adama sinde tippi kande tunirta haray ko kaw tippirta ton ka haray no siyanino maskugol hara ko hakkille ɗen tun ñawitirteno haray no ko maskugol ley huffiwal ngal ley teppere nden ko ɗum ɗo ɓurno handude kono na non dina kam wona birra'yi wona avis woni ko yarete haray musidɓe julɓe tedduɓe valoriser dina men kan jogitoɗe dina men kan wota évolution ji wota technologie ji wota civilisation ji adduka hakkille men wondema dina men kan e modernisay ka haysi tawi woni wona dallo domen ka modernisation woni ko waɗete parce que fi honɗum buyno waɗi ka hakkille mum ananay ɓe inna hari ɗum ɗo gasata hari ɗum ɗo waɗetake kono ɓayi le monde dans lequel nous vivons actuellement haray sabu e civilisation e ko nantata e ɗum haray ɗum ɗo hina ella wona ella haray ɗimpiji no wodi kadi ɗimpiji ɗi wata wonde dina kan haray no e woni e majji catégorique ila yawmil qiyama kala ko tawi kon no yayi l'encontre tawhidi neɗɗo l'encontre dina neɗɗo l'encontre principe ji dina kan e ko wi'ete kon tashabbuhu bil kuffari ɗum ɗo on ila yawmil qiyama dina kam permettata ɗum ɗon si tawi ko min nahiyatil aqida no wodi piiji gono ton aray ɗin ɗon ko affaire gollodiral affaire gurdan simple
mais proposition mon ma idée mon innugol onon kadi ɓay tum pay koye mon kon à chaque fois fay ɓe collègue ɓe maɓɓe ɓen ka l'école ɓe feeti anniversaire ji maɓɓe ɗin fayɓe mon ɓe recevay haray cadeau ji du ko e fe fête maɓɓe on ka anniversaire ji ton fiita wonu à chaque fois ko fayɓe mon ɓe woni receveur kamɓe ɓe wonata donateur ma donere ko nantata e ɗum onon kadi ɗo wawa est ce que no sella ka soodo wono gâteau jon non ɓe naɓa ka l'école to wona joni ko ɗuma haray no wawi sellirde manière goto hara wona fewdo ka fête d'anniversaire waɗete célébrité ka l'école ton ƴettoton ɗen gatoje jonnon fayɓe mon ɓen hara yo taw ko tout simplement hara fête d'anniversaire ala ton absolument rien soodon wano goɗɗum ni cadeau ho jonnon fayɓe mon ɓen ɓe naɓorana fayɓe ɗimmoɓe maɓɓe ɓen ɓe inna ko cadeauji ɓe apportani ɓe landoɓe ko fiyonon na quelle occasion ɓay la plupart ko ɗum kamɓe ɓe andi si goɗɗo jonnama cadeau la plupart ko occasion goɗɗum go occasion fête d'anniversaire ma occasion en tout cas goɗɗum go ɓe posante ki sans question quelle occasion addanɗamen o cadeau haray maɗɗinon fayɓe mon ɓen yoɓe innu ko uniquement volontairement min addani on na eko occasion hay hunde min addan on tum cadeau pour la gentillesse c'est tout on fami haray ɗum ɗo hara na événement fus fête d'anniversaire woni ton parce que par coïncidence son ƴettiɗen gatoje on waɗi on jonni ɗo fiita wonu taɓe wowlu ton ko nantata e ɗum on naɓi hara ko fête d'anniversaire woni ton haray on jeyama e feetuɓe d'anniversaire hay si tawina fayɓe mon ɓen feetan ɗon anniversaire ma onon feetanno anniversaire on andi piiji bonɗi ɗin assistugol e majji participegol e majji woni très facile buyno waɗi ka hakkille mum ko harmi kon an haysa a waɗali an tigi tigi tawi koko waɗete ma ɗum siko ko ñamete a ñamali an tigi hara a éviti ko harmi kon non na ɗum woni évitugol ko harmi si tawi tu woni a wallitike ko Allah harmini ko yo laato haray a jeyama e waɗuɓe mais anda son fami exemple ko har wi'e joni ko ñamete tata ko harmi an a ñamata ko harmi ko wano coche a yarata beere kono sa wallitike fiyo coche on heɓo fiyo coche on ñaame fiyo coche on defe fiyo beere nden heɓo fiyo beere nde ronde fiyo beere nde yeeye fiyo beere nde yare kala façon no wallitorɗa a hollu ka waɗete ɗum a sappin a walliti kala no waɗirɗa e muɗum haray a jeyama e ɗuma on e muɗum kono buyi ɓen no sikka ko so a ñamima a yari ma hara gollal ngal ko waɗetengal joni noon so on waɗiri noon haray ɗum ɗo ya aucun probléme haray ɓe ka l'école ton ɓe anday wondema bon haray julɓe ɓen kamɓe kadi bon fayɓe mon ɓe wi'eren noon kamɓe kadi wonaɓe avoir receveur tum mais mi rappela ɗon hunde wotere wota en waɗu ka hakkille men ko ma weltinen jama on hay julɓe ɓen tawa en wata weltinde na noon fimo wona julɗo a wawata wonde a wonay wuura hara ko ya wuuru no Allah yamirma noon an julɗo on ronka heɓude wi'oɓe ma ko a méchant ronka wi'o heɓude critiquoɓe ma donc sen inni en weltinay jama on fiita ɓe innu ko en nii ko en naatirin a heɓata feere ɗum sabu nelaɗo sallallah alih sallam e moƴƴugol maɓɓe gikku e moƴƴugol maɓɓe e okkugol maɓɓe ɓe étike kono ala ɓe wawali daɗude critique sahabaɓe wawali daɗude critique moƴƴuɓe hedditiɓe wawali daɗude critique wona enen daɗata critique ça c'est un deuxièmement n'oublions pas hiɗen wuuri e leyɗe ɓe wona julɓe tawi yejjitu nden toɓɓere sen inni ko waɗata kon fop ma piiji ɗin ko ma enen kadi eɓɓinanoɗen ndi ko ma éviten taɓe wowlu en ma taɓe tuumu en ma en heɓata ngon feere en heɓata nden feere itten ɗum ka hakkille men itten weltinirgol jama on fiwata ɓe wowlu e ma fita ɓe ndaaru e guite bonɗe à travers hunde nde tawatan Allah no harmini attention donc nden feere mon ɗon nde laatike wo nomi yeetori on noon harana événement fus activité ko wi'ete kon fête d'anniversaire fus woni ka l'école soodon simple guiñe ko se wi'i guiñe hara ko simple hunde ala ton soodon jonnon payko koye noon yoɓe naɓanor fayɓe maɓɓe maɗum fayɓe copainɓe maɓɓe ɓen fayɓe collègue ɓe maɓɓe ɓen ɓe jonna professeur ɓe ɓen ɓenna minen kam meɗen addanori collègue ɓe amen ɗo ɗuma hara innali koyo paykoy koye innu hara on innani koye paykoy koye yeetoɓe ko par ce que kamɓe ɓe feetata anniversaire ma ɗum e ko ɓayɓe a feeta anniversaire ɓe okkoraɓe kamɓe ɓe alaɓe okkorɓe ɓe inni tun ko cadeau simple maɗɗino ɗum fayɓe ɓen ɗum ko deux troisièmement hiɗon duwa si fayɓe mon ɓen addori on gâteau d'anniversaire on cadeau d'anniversaire
yewteɓe wi'omɓe kamɓe ko ɓe julɓe andi non ɓe ɗum ñametake par ce que ka iwi ɗon na ñamete un tigi harmi haysi ko pomre ɓe jonnuma pomre nden en tant que tel nde harma mais kono nde heɓori non e sabu ko nde heɓori kon ko ɗum ɗon harmini nde bilagan non buyi wiyay no min na onon wi'oɓe ɓen anniversaire harma na onon mi woni yewtude ko jaɓuɓe ɓen hi anniversaire no harmi ko ɓen mi woni yewtude haray on hana kadi ñamude kala ko e anniversaire si ɗon jaɓi de anniversaire no harmi fetugol ko ɗum onon mi woni yewtude si on jaɓa na onon mi woni yewtude taw siɗen famodirde par ce que lande ɓen joni he alors ñam na onon wi'uɓe anniversaire c'est pas un problème c'est pas grave ni e ni fete anniversaire ji mon ɗin onon ɓen julɓe ɗon jokke na problème ko onon wi jaɓuɓe ɓe wan onon hajje landiɓe ɗo on feetali ha hande anniversaire fay mon ɓen feetali anniversaire hiɗon andi no harmi ko onon mi woni yewtude e kala wonɗo catégorie mon kadi par ce que min miɗo jaɓi no harmi est ce que on faami par ce que a wata addandelan dalil nelaɗo feeti anniversaire ma ɓe feetani fayɓe maɓɓe ma fay maɓɓe feeti ma ɗum saha banqueɓe ma ɓeygoleji maɓɓe ma moƴƴuɓe ɓen imam mi anda hay e goto mi nanali hay goto daguimɓe ɓen ɗum mayuɓe no dagui no addi on argument ɗon idan min miɗo jaɓi no harmi en faami donc haray musidɓe tedduɓe barkinaɓe onon ɓe bandiraɓe landiɓe ngal landal yeete fayɓe mon ɓen si ɓe addori ɗum ton yeetoɗon ɓe calme man wona ɗuma explique non ɓe ha ɓe faama on faami hiɗon wawi ɓe sodande kadi ala place ɗum ɗon si tawi woni ko ɓe addori kon hiɓe faala ñamude ɓe yiɗi ko ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam ɓe maki almuminu fatinun julɗo ko yoni intellectuel julɗo ko woni ƴoƴƴuɗo finuɗo ɗin piiji fof ɗa duwa aynitude sa andi fay maɓɓe souvent ɓe recevay ton piiji iwɗe anniversaire an kadi maramɓe pour compensation hara si ɓe addi ƴetta ɗum ɗon haalanaɓe inna ɗum ɗo ñametake wonande enen julɓe ɓen si tawi woni ɓe mari possibilité angal jaɓugol yeeto ɗon ɓe yoɓe innu ça va c'est bon si ɓe jonnama ka l'école taɓe yani yoɓe innu merci mi j'aime pas trop ça donc yeetoɓe ɗum inna tigui tigui kon kamɓe taɓe jaɓu si tawi ɓe mari on possibilité si ɓe mara possibilité si ɓe jaɓi ɓe addori ka suudu yeetoɓe wota ɓe ñaamu taw ko yoɓe jaɓu haray tawi ko ɓe jaɓu ɓe jaɓawa ɓe addora yeetoɓe haray tigui tigui on ɗum ɗo enen en ñamata dagantako en no gasa paykungol lando en anene yo ma baba yo pourquoi non hanki ko ɗum a sodanome ɗum ɗo ka supermarché ɗum no ñaame harmanene innaɓe no naasi ko ñaamete on kanko tigui harmi ko sabu ko o heɓori ko sabu anniversaire par ce que anniversaire no harmi ko ɗum waɗi si ɗum ɗo no harmi na kañum tigui harmi sen sodoy joni ka marché ma goɗɗo go okkima ni tun o sodanima ni tun hara na occasion anniversaire yetoɗamo inna no dagui yewtida e paygo jaloda e maɓɓe jaloga e maɓɓe explique naɓe ha ɓe faama donc sornaɓe piyo e ala place ɗum ɗon holla ɓe wondema na añalngol ɓe ñamete on tout simplement ko andingol ɓe wondema haray kamɓe ko ɓe julɓe ɓe hana feetude anniversaire ɓe hana kadi tabtude ka anniversaire feetete wota ɓe maapo souvent yewtaɓe fi yoɓe yondino e muɗum hay so tawi paygoy koye makko toɓe ton ya aucun probléme wono makirɗon noon haray proposition mon on ko on gadiya ɗon wawata sellude mi fillito sodanon ɓe piihoy cadeau hoy hara na fête d'anniversaire fus woni ton hara ko simple innoyoɓe naɓor ɓe jonna professeur ɓe ɓen ɓe hiwro professeur ɓe ɓen wondema haray ko cadeau ji ɓe apportani collègue ɗon ɓe payi koye collègue hoye maɓɓe koye ka l'école ton si professeur ɓe landi que ɓe quelle occasion ɓe nano ko juste comme ça simple voilà comme ça na hunde voilà ko fof noon wallahu taala alam haray barakallahu fikum wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh si faljironi mon la yafini arayde gandintina kala faalaɓe hendaji ɗiɗo ka youtube no organisori yoɓe yo ka youtube ɓe winda duuɗe dina tv siga no yiɗon no windira ɗo ni bindol boɗewngol yalta ɗon ɓe ñoƴƴa e maggol tali kon kadi yalta e ɗon ɓe ñoƴƴa e maggum siga no yiɗon no guerɗa ɗo ni ɓe wawa hendagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaji ka sen meɗe youtube ton no timmiri eno organisori o yi ko ni windirton duuɗe dina tv so windirini on ɗaɓɓiti on yi'e seeno so on yi'imo on yi'e bindol boɗewngol ɗon no wi yon abono ñoƴƴon e maggol tali kon kay yalta ɗon ñoƴƴon e makkum siga no yiɗo no guerɗa ɗo ni yewtereji feƴƴuɗɗin on waway ɗi hendade aroji ɗin kadi on waway ɗi hendade ton kadi hino organise ɗon andi ka facebook ɗo organisata ton noon on wawa yaagol harano organise
haray ɗon faala ɗum wiya ko karma ko kaari mi heɗoto hara ko yewtireji on ɗon tun heɗoto ɗon siko an docteur Mamadou Bari e karma koɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina makoji muɗum ka Facebook ɗo fo haray meɗen wasiyo on yon sena ka YouTube ɗon waɗa no min holliron ɗo ni abonne ɗon on ɓeyde heɓugol nafoore inchallah.